Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo koina. So, etiya log moi lote notun dukan bishi ahi kena ase. Aro bishi manu para Christmas la offer rakhi dibo para. This time eman bumper offer dibole ase. Aro corona stock khan bi pura eman dukan khan clear kuribole ase. Etu para etu Christmas la offer, bhal offer dibole ase aro etu bumper offer dibole ase. So, ahibi, apni khan ki ase hoile bi etu lokai kete ami khan la dukan tu ase Twin Music Store, Purana Bazar, Daily Market. Daily Market bazar te ahise koile etu la back side te niche te toh murgi khan kati thake, opor te kiba first floor te ase, corner te buhina ase, etu janai di ase. Aro apni khan, moi la shop la timing toh 10 baji para loi kena, kono manu toh bishi morning te ahi jai de. Toh ami khan 10 baji para loi kena, morning 10 para loi kena, evening 6, 6:30 ke toh 7 bi hoi jai de. Etu janai di ase, aro naha ke tate call kurina ahibi. Aro etu ami khan la stock toh December 15 tak ami khan thakibo. Hoile bi 15 koi kena ase, hoile bi saman tu kiman deri tak thakibo najane de. Etu para apni khan saman thaka time te fat ahi kena loise koile bhal ase. Etiya ami khan lote notun hi ahi kena ase. Etu apni khan ke dikhibo, baby guitar laga. Ekta etu te ahi kena ase, aro ekta etu te, etu color te ase, black te ase, aro blue te, red te ase. So, apni khan ke etu price toh offer price te ami khan only 2000 para di ase de. Apni Signature khan, Signature brand laga ase, Indian laga, aro etu toh 2000 te di ase. Offer te, brand new ka, brand new ase de. Purana nohoi, brand new, to etu apni khan etu time te ahi kena loi kena janai di ase. Only 2000. Etu time ami khan tate ase Gibson laga Dreadnought, aro etu bi color, black color ase, blue ase, red ase de. To etu apni khan, etu bi limited stock ase. With back, etu bi with back pabo Indian de. To etu toh 2200. Etu bi date 15 tak thakibo de offer de. To etu para black te ase, red te ase, aro kiba blue te ase. To apni khan etu time te ahi kena loise koile pai jabo. Etu lote, etu toh 2200. Aro etu lote ami khan lote ase card laga, aro etu toh ami khan jack input te just input kuribo para laga ase. Aro etu toh apni khan ke etu bi with back ase. Offer price te apni khan ke 2700 para di ase de offer. Etu Christmas la offer de. Sabi apni condition etu bi color alag alag khan ase. Fat ahi kena lobi, apni khan ahi kena check kuri kena loi jabi koina janai di ase. Etu lote ami khan lote etu laga ase, etu bi Signature brand laga, aro etu toh tone volume thaka la ase de. Aro etu ami khan lote etu color ase, etu color te ase, black te ase, blue te ase de. To etu toh apni khan ke with cover tone volume thaka la toh only 3000 di ase. Apni khan online te saise koile toh 4500 enika para pai jabo de, with back khan hoile bi ami lote 3000 ena para pai ase de. Etu 3000 de. Etu lote ami khan lote aro apni khan ke dikhala mon thaka toh Kahoola laga ukulele de. Etu toh back nai, brown de ase, Kahoola laga ukulele. Aro etu bi apni khan ke only 2000 de di dibo de. Aro etu bi moi lote tinta piece nishina ase de, only three piece ase. Etu toh apni khan ke only 2000 dibo. Aro apni khan online te saise koile bi etu toh 4000 enika something ase de. Aro apni khan Dimapur te saise koile bi 4000 niche nai. Hoile bi moi apni khan ke 2000 la di ase etu. Etu lote ami khan lote G1X4 laga ase. Aro etu toh 11,000 something ase de. Hoile bi apni khan ke etu Christmas offer karne only 9000 de ase. Etu bi moi lote limited stock hi ase. Apni khan ahi kena lobo paribo de. Etu time khan lote apni khan ke this time ami khan kiba koto etu Hurst laga electric guitar apni khan sabo lote moi lote bi etu single piece ase. Aro etu offer te apni khan ke 11,000 di ase de. Ena hoina ami khan lote T-Fly la Tiger Origin. Etu de ami, etu sabi apni khan sabo pare. Etu lote apni khan ke only offer price te 16,500 te offer te di ase, 16,500 te. Apni khan quality ahi kena check kuribi, sound quality bhal ase. Etu lote aro apni khan ke dikhabole mon thaka etu Luxurious la, etu toh Telecaster la ase, sky blue te. Aro etu toh apni khan ke offer te 18,000 di ase koina janai di ase. Etu la ami khan aro Hurst laga ase. Tekno la toh bishi etia Tekno laga ase etu. Etu offer price apni khan ke only 15,000 te di ase de, offer te 15,000. Etu time khan te Hurst laga ase. Etu apni khan ke offer te 9000 te di ase. Apni khan sabo paribo. 1 kg laga P3S mic ase, aru etu toh MRP toh 6399 ase, hoile bi apni khan ke offer te 5000 te di ase, aru mic khan te bi apni khan parise koile juldi ahi kena lobo paribo de, offer di ase. Aru etu offer par hoi jaise koile toh dam toh uthi jabo na, aru etu price te napabo. Etu time te Sennheiser laga na, E835 laga Sennheiser laga ase, etu MRP 9100 ase, hoile bi apni khan ke offer te apni khan ke 7500 dibole ase. To apni khan sot etu ahi kena loi loise. Etu time te Sennheiser laga 3700 eneka laga ase, X1 la toh, etu toh apni khan ke 2800 pa dibole ase. Aro Superlux la bi etu 3700 something ase, 2800 offer te di ase. JBL laga 2650 ase, offer te 1600 te di ase koina janai di ase. Aru etu la time te Jumbo laga, etu Tecno laga ase, jumbo size te, aru with Oculus Fishman pickup la ase. Etu toh offer te 12,000 te di ase apni khan ke. Aru etu la time te level laga ase, fishing pickup, offer te 10,000 di ase. Washburn laga 5500 te offer te di ase without pickup. Etu Takobot la apni khan ke 10,000 di ase offer te. Etu time te ase Black Pearl na, etu bi Indian laga ase, etu bi with bag pabo, Black Pearl. Etu apni khan ke offer te 3200 te di ase de. Quality khan apni khan check kuribo paribo. Etu time te aru Black Pearl ase. Black Pearl etu bi color alag alag ase. To etu toh Black Pearl etu bi Jack Kusa laga bag free thakibo, Indian la ase. Aru etu quality bhal ase, etu bi 2900 te di ase de. To etu offer thaka te ahi kena loi lobi koina janai di ase. Etu time te Tecno laga ase. Tonix la ase, Tonix la time te etu Fishman pickup laga ase. To apni khan ke etu offer te 9000 te di ase. MRP toh 14,500 enika ase, hoile bi apni khan ke 9000 te offer price di ase. Etu ami khan tate Crafter laga ase, Oster laga offer price te 4700. Oster te blue te ase, black te bi ase, sunburst te bi ase, apni khan ke janai di ase. Etu la te apni khan tate T-Fly laga ase, apni khan sabo pare T-Fly laga, apni khan sabo paribo. Etu without pickup ase. Aru imported khan te bag nai de. To etu toh 6500 di ase koina janai di ase. Etu la te apni khan tate aro T-Fly laga, apni khan ke sabo, G-Tone laga pickup ase, ena kurina apni khan sabo paribo. Etu offer price te apni khan ke 10,000 di ase koina janai di ase. Etu la te apni khan tate aro ase. To Tecno laga ase, Tecno brand laga, Fishman Tecno laga ase, aru same etu bi Tecno laga ase, offer te 9000 di ase, fat ahi kena loi lobo koina janai di ase. Aru eman tate Deviser laga ase, Deviser khan ase, apni khan offer te 11,000 di ase. Etu tate eman tate aro ase, etu kiba Classical, OTO brand laga ase, aru bishi bhal classical guitar ase. Offer te 6000 di ase de. Aru ami khan tate aro Gibson la electric Black Cat laga ase, etu apni khan sabo paribo. Etu offer te 6500 di ase. Etu la bag ase koina janai di ase. Etu la te ami khan tate aro bass ase, Smiger laga. Bass khan toh already ami khan tate khatam hoise. Etu moi single bass ase. Etu 12,500 te pai jabo. Aru apni khan tate ukulele etu ase, Tecno laga ase, etu offer te with bag ase, etu Tecno la brand te etu ukulele te bag di ase moikhan, 2500 te offer price di ase, etu ami khan tate ase, etu clearance kuribole 2200 te etu di ase. Ena ami khan tate Tecno la ase, pickup khan la ase, Mentor khan la ase, aru etu ami khan la etu toh this time aro bishi bhal ekta offer rakhi dina ase. Etu laga toh apni khan market te saishe koile 9000 ase, online te 16,000 something ase. To ami logote only 3000 pa di ase de. Aro ami logote aro manu violin khan huji thaka pra this time ami khan violin toh, sabi apni khan quality khan ahina check kuribo pare, 4x4 la ase. Etu toh only 4000 te di ase de. Offer te 4000. Aru bag khan thakibo, manu toh quality bishi ase, bolt la clutch la ase, apni ahi kena lobo pare. Aru ami khan etu string khan ase, etu offer te apni khan ke aro Christmas offer te 1500 te rakhi di ase. Tecno laga ami khan tate ase, Tecno laga 7 octave piano ase, 7 octave la ase, aru with stand, etu khuri la stand pura ase. To apni ke offer te 25,000 di dibo de, offer te 25,000. So apni khan ahibi, dukan te visit kuribi, aro saman to Thaka time te fat ahi kena loise koile pai jabo koina janai ase. Apni khan aru dikhabo BT laga cordless mic, duita cordless mic hobo de. Offer de 7000 de ase, 7000 de, aru MRP to 14,000 something ase. Aru Acer laga ekta yate thaka la pabo, aru gola la pabo, ena hoise etu to apni khan cordless mic thakibo, etu to 6500 offer de di ase. Aru ekta manu te cordless mic ase, single laga, etu with case ase. Etu toh 6000 di ase. Aru ami khan dikhabole mon thaka toh, moikhan tate Harsh DG15, apni khan sabo paribo. Harsh la DG15, etu toh offer te 4000 di ase, electric guitar la ase, DG15, aru etu PM102, etu bi apni khan ke offer te dibo. Ena hoina ami khan tate Stranger PM40, best practice karne, etu toh apni khan ke, etu bi 7000 something, 7000 di dibo. Ami khan tate aru ase, speaker etu khan bi offer ase. Etu khan toh apni khan ke, ekta speaker apni khan ke 20,000 ena te ahi jabo. Etu time te Stranger laga Bassman ase, Cube, electric guitar la Cube 80 ase. Apni khan etu khan sob te offer thakibo koina janai di ase, aro drum cymbal khan bi ase. Etu khan bi offer thakibo. Apni khan ahibi, dukan te visit kuribi, taste kuribi, ena loi jabi. And thank you so much. Kun kun time ulai kena amar video sai ase, sob Isor bless kuri dibo. Aro ekta kobole mon thaka toh, ami khan laga etu offer la toh December date 15 tak thakibo. Ketia etu video halibo, hali kena kunba toh hala piche te, bishi deri piche te phone kore, etu offer khotom hoi thake. To apni khan video toh moi la sai thakibi, ena hoina support kuri thakibi, aru moi bhal bhal offer Christmas time te di thakibo koina janai di ase. To etu this time bumper offer de ase, etu time te ahi kena fak loi lobi koina janai di ase. Thank you so much, bye bye.